Muiqsaq meuq, meuqdmr gawqjawq, lofganq aqkaq ngamaf pu-anr. Sanqpaq Miqyaer nae miqlaq-eu guiqlanq, guiqhaw ngae maqgui jircoer nya. Maqsiq maqnya, maqbymr-eu khawf, ngamaf lofganq pu yaq nuima gur-awr nae, laejae-awr mrdov sardov lar-eu uqduq tanqnymr yawshuif-eu Miqyaer anaeq ma. Meuqsaq meuq, meuqdmr gawqjawq, lofganq aqkaq ngamaf pu-anr. Sanqpaq Miqyaer-euq kakhof dzer garkawv, yagaq yamawr yasiq nyani, saqsaq yanqyanq-aer ghaqdoer doer khawf, dawq uq maqdov nuima nawq yurtaq-awr nae, maeqnaeq tsovnaeq laf-eu saqlaq saqma khoertav, guiqlanq yawdui maqaer huiqmir-a, Miqyaer jaceuq ma. Lar lar lar, puyaq deuq uiqler-awr jaceuq ma. Dawqcar car-awr, garnyae nyae-awr nae jaceuq ma. Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq yawshaef, Miqyaer-euq tsawrmyanr taqhuiq ma. Lar lar lar, aqduimaf uiqler-awr jaceuq ma. Dawqcar car-awr, deuq diq-awr nae jaceuq ma. Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq yawshaef, Miqyaer-euq tsawrmyanr taqhuiq ma. Meuqsaq meuq, meuqdmr gawqjawq, lofganq aqkaq ngamaf pu-anr. Sanqpaq Miqyaer nae miqlaq-eu guiqlanq, guiqhaw ngae maqgui jircoer nya. Maqsiq maqnya, maqbymr-eu khawf, ngamaf lofganq pu yaq nuima gur-awr nae, laejae-awr mrdov sardov lar-eu uqduq tanqnymr yawshuif-eu Miqyaer anaeq ma. Meuqsaq meuq, meuqdmr gawqjawq, lofganq aqkaq ngamaf pu-anr. Sanqpaq Miqyaer-euq kakhof dzer garkawv, yagaq yamawr yasiq nyani, saqsaq yanqyanq-aer ghaqdoer doer khawf, dawq uq maqdov nuima nawq yurtaq-awr nae, maeqnaeq tsovnaeq laf-eu saqlaq saqma khoertav, guiqlanq yawdui maqaer huiqmir-a, Miqyaer jaceuq ma. Lar lar lar, puyaq deuq uiqler-awr jaceuq ma. Dawqcar car-awr, garnyae nyae-awr nae jaceuq ma. Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq yawshaef, Miqyaer-euq tsawrmyanr taqhuiq ma. Lar lar lar, aqduimaf uiqler-awr jaceuq ma. Dawqcar car-awr, deuq diq-awr nae jaceuq ma. Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq yawshaef, Miqyaer-euq tsawrmyanr taqhuiq ma. Miqyaer nae laeqhmq taq dzae lafkhoer nae, ngamaf lorganq aqkaq Kalizaq armur gharduq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr tsov-aq taqhaw. Iqnan Miqyaer-anr anaeq ma. Miqyaer nae laeqhmq taq dzae lafkhoer nae, lorganq aqkaq Kalizaq armur deuq-or, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr yawqghaq navluf uiqler-awr, aqmyanluf jaceuq yawq. Miqyaer yawshaef khanqsaer lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yarni, uqduq tanqnymr-eu tiq lafkhoer aqmyanluf bi ya. Miqyaer yawshaef khanqsaer lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yarni, uqduq tanqnymr-eu tiq lafkhoer aqmyanluf lar. Haleluya, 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 haleluya. Aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. ခန်းကြီး 5 အခန်းငယ် 1 ကနေ ကျွန်တော်ဖတ်သွားမယ်။ ထိုသို့ ရှောလမုန်သည် ထာဝရဘုရားအိမ်တော်အဘို့ ပြုအလိုရှိသမျှ အလုံးစုံတို့ကို လက်စသတ်ပြီးမှ၊ ခမည်းတော်ဒါဝိဒ် လှူဒါန်းထားသော ရွှေငွေတန်ဆာများကို ဆောင်ပြီးသော ခေါင်းမြင်းအပေါင်းတို့ကို ယေရုရှလင်မြို့သို့ ခေါ်တော်မူသည်အတိုင်း၊ ဣသရေလလူအပေါင်းတို့သည် သတ္တမလ၊ နုတ်သောပွဲအတွင်း ရှိမုန်ထံသို့ စုဝေးလာကြ၏။ ဣသရေလအသက်ကြီးသောအပေါင်းတို့သည် လာ၍၊ လေဝိသားတို့သည် ထာဝရဘုရား၏သေတ္တာတော်ကို ထမ်းလျက်၊ ပရိသတ်စည်းဝေးရာ တဲတော်တံခါးရှေ့ သန့်ရှင်းသောတန်ဆာတို့ကို ရွက်လွှင့်၍၊ လေဝိသားတို့သည် ဆောင်ခဲ့ကြ၏။ ဖြစ်ပါတယ်။ ငိုးပပယောအငယ်အယံပမာ ထာဝရဘုရားကိုးကွယ်ရန်အတွက် အိမ်တော်နှင့် ဝိညာဉ်ရေးရာ လိုအပ်နေသောများအတွက် ခိုလှုံသောနေရာအဖြစ် သတ်မှတ်ထားခြင်းဖြစ်ပါသည်။ Miqyaer nae uqduq tanq-eu guiqlanq shar-eu guiqlanq saflar baw-euq, guiqlanq shar-eu nymr tsovtaq-eu jeq pyeuf ma. ထာဝရဘုရားအား ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ရန် ကျွန်တော်တို့ သတ်မှတ်ထားသည့်အတိုင်း အပတ်စဉ် လာရောက်ရမည့် နေရာဖြစ်ကြောင်း ကျွန်တော်တို့မှာ အသိအမှတ်ပြုကြပါ သည်။ Sanqpaq Miqyaer nae uqduq tanq-eu guiqlanq shar-eu jaceuq-eu nymr pyeuf-eu baqdanae yawqjawr navluf Miqyaer nae guiqlanq shar-eu nymr pyeuf mae. ထာဝရဘုရား ကျွန်တော်တို့သည် ဤနေရာကို ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ရန်အတွက် အိမ်တော်အဖြစ် အပ်နှံပြီး အကူအညီရလိုသူများအတွက် ခိုလှုံရာနေရာအဖြစ် ကျွန်တော်တို့ ဆက်ဆံပါသည်။ Jawrduq baecar baecar lafkhoer Miqyaer guiqlanq shar-eu, Miqyaer nae ghoe-eu, miqdaq daq-eu tsawrhaq lar ngae, ghaq ghoeduq maqdur pyeuf-eu uqduq tanqnymr mae. ဒါကြောင့် ဒီနေ့ ဆောက်လုပ်ထားသော ဗိမာန်တော်ကြီးနဲ့ Iqnan tsawrhaq daq-eu Miqyaer uqduq tanqnymr nae tiqkawv lof-aer အထဲ၌ရှိသော အိမ်အဆောက်အအုံအားလုံး ဒီနေ့ကနေစပြီးမှ Iqnan nae daq-awr nae ဒီဗိမာန်တော်ကြီးသည် uqduq tanqnymr siq-aq ထာဝရဘုရားအား Sanqpaq Miqyaer mae ဝတ်ပြုကိုးကွယ်သောနေရာ uqduq tanq guiqlanq shar-eu jawrduq မိတ်သဟာယဖွဲ့သောနေရာ cawqcawq taq-eu jawrduq ကိုယ်တော်ကို အခါရွာမှာရှိသော ယုံကြည်သူများ Heugar jawrluf-eu lawqgaq gaq yawqghaq navluf အခြားသော ယုံကြည်သူများ tsovtaq-eu yawqjeq yawq navluf ဘုရားသခင်ဆီမှာ ဆက်ကပ်ဆုတောင်းကြရအောင်။ Guiqlanq shar nae Miqyaer nae naeq ma. အားလုံး ဆုတောင်းမယ်။ နံပါတ် 1 ကိုလည်း ပြည့်စုံတဲ့ ညီညွတ်ဆုလင်းတော်မူသော ထာဝရဘုရား၊ ယနေ့ ကိုယ်တော်ရှင် ဆောက်လုပ်ထားသော ဘုရား ဒီနေ့အခါ Foursquare Church ရဲ့ ဗိမာန်တော်ကြီး၊ သူ့ရဲ့ဝန်းကျင်၊ သူ့ရဲ့မြေနေရာ၊ အဆောင်အားလုံးဟာ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ လက်တော်ထဲသို့ ဆက်ကပ်အပ်နှံပါ၏။ ဘုရား၊ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရား၊ ကိုယ်တော် ကျင့်ဝတ်နေရာ၊ ကိုယ်တော် ကျင့်ဝတ်သောနေရာ၊ ကိုယ်တော် လှုပ်ရှားသောနေရာ၊ ဒုက္ခရောက်သောသူများ၊ ဘုရားမသိသောသူများရဲ့ ခိုလှုံရာအိမ်အဖြစ် ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ တာဝန်ရှိသော ဆရာတော် ယောဟန်မှစ၍ အသင်းမှူးကြီးများ၊ သူဌေးများကိုလည်း စေတော်မူပါ။ ဒီမိသားစုအဖြစ် ဒီဗိမာန်တော်ထဲသို့ ချဉ်းကပ်လာသောသူများအားလုံးရဲ့ ဘဝတစ်ခုလုံးသည် သာယာလှပ၊ မဟာနာမ၌ ရိုသေလေးမြတ်စွာ ဆုတောင်းပါ၏။ ဘုရားသခင်။ အာမင်။ အာမင်။ ဗိမာန်တော်ကြီးဟာ အားလုံးရှိခိုးပေးပါ။ ခမည်းတော်၊ သားတော်၊ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်၏ နာမ၌ ကျွန်တော်တို့ ဖွင့်ပါပြီ။ လက်ခုပ်တီးပါ၊ လက်ခုပ်၊ လက်ခုပ်။ Uqduq tanqnymr-anr yawqghaq navluf uiqler-awr, aqmyanluf jaceuq yawq. Miqyaer yawshaef khanqsaer lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yarni uqduq tanqnymr Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu, daefluf zifluf-eu Miqyaer-anr jaceuq kar-eu, haeq nymr tiqpov ardanq maqbae sheuqghae ngar Jarlif-eu lafkhoer lafkhawf taef-awq. Yawkhav-aer gur-eu lafkhoer cardawq car-awr Miqyaer-anr jaceuq-awr laer taq-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer-anr jaceuq kar-eu, tiqpov lof tawr-awr Miqyaer-anr garni ni-anr jaceuq ma. bosav naeqlaf-eu, ardanq bae-awr caer sar bae sheuq-eu bosav naeqlaf siq. Daqmir-anr uqdaef maqngeur nya aqbur nae car-eu nae jaceuq jeur ghae dawqtsar deuq maqaer, uqtanq dawqtsar deuq maqaer, Sanqpaq Miqyaer-anr nawr jawrgar larkeuv ngae muiqdui dui jaceuq-awr lawrnaeq-eu yawsawq jeq maqaer, uqduq tanq yawsawq jeq bipyeuf naeqlaf-anr, nymrshawq sanqbof ardanq bae-awr caer sar bae sheuq-eu bosav naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe aryamq-anr, naqli arlaf aryamq dawqtawvluf dawq lafkhoer-a naeq-awr shar-eu ma.